Mo liathróidín donn. Anonn is anall leis, anonn is anall leis, anonn is anall leis mo liathróidín donn. Ó lámh go lámh leis, ó lámh go lámh leis, ó lámh go lámh leis mo liathróidín donn. Timpeall mo chinn leis, timpeall mo chinn leis, timpeall mo chinn leis, mo liathróidín donn. Suas is anuas leis, suas is anuas leis, suas is anuas leis mo liathróidín donn. Síos is aníos leis, síos is aníos leis, síos is aníos leis mo liathróidín donn. So this is, of course, a little poem about my little ball, my little brown ball. Mo is my, liathróid, a liathróid is a ball, but when you have the I fada N at the end of it, the E at the end of it, that's my little ball. And it's donn, so the colour donn is brown, so it's my little brown ball. So, anonn is anall leis, anonn is anall leis, anonn is anall leis, mo liathróidín donn. Anonn is anall means back and forth. So back and forth, back and forth. And you can see in the picture that he's throwing it to the girl back and forth, back and forth. Um, my little brown ball. Then uh, in the picture uh, on the right hand side below that, he's putting it from hand to hand. So ó lámh go lámh is from one hand, from ó lámh, from a hand, go lámh, to a hand. Leis means with it. So from a hand to a hand with it, from a hand to a hand with it, from a hand to a hand with it, my little brown ball. Okay, and then the third one is Timpeall mo chinn. So on the left hand side you can see him there putting it around his head. Timpeall mo chinn, leis, timpeall mo chinn leis, timpeall mo chinn leis, so around my head, my mo chinn, my head, with it, mo liathróidín donn, my little brown ball. Okay, now over on the, the right hand side, you can see what he's doing um, over here. He's going up and down with it. So up and down. Suas is anuas. Up and down with it. Up and down with it. Suas is anuas leis mo liathróidín donn, my little brown ball. And then the very bottom here, what he's doing is it's síos is aníos leis. So down, síos means down, and aníos means back up. So síos is aníos leis. Síos is aníos leis. Síos is aníos leis. Mo liathróidín donn. It's very hard to say those two words together. Síos is aníos leis. Mo liathróidín donn, my little brown ball. Okay, we're going to play one more time, and this time I'd like you to repeat it after each um, little part. Liathróidín donn. Anonn is anall leis, anonn is anall leis, anonn is anall leis mo liathróidín donn. Ó lámh go lámh leis, ó lámh go lámh leis, ó lámh go lámh leis mo liathróidín donn. Timpeall mo chinn leis, timpeall mo chinn leis, timpeall mo chinn leis, mo liathróidín donn. Suas is anuas leis, suas is anuas leis, suas is anuas leis, mo liathróidín donn. Síos is aníos leis, síos is aníos leis, síos is aníos leis, mo liathróidín donn.